Sunil Debbarma, ani baba ni bumung khe Mongol Debbarma, ang Gulirai Bari ni, ani para khe Poddo Kumar para. PS khe Bisramganj. Gotona kaha si ani bwrwi, ani bwrwi ani bwkra hamya hinwi tini nogo naina thangmani, naina thangmani bisingo tini se joto ani nogo kiphil phailiya. Hwnkhe tabuk saimaya biyang thangkha biyang thangya chwng saimaya ang saimaya. Aboni bagwi khub ani bokhorok takhum mihimjagwi tongo. Ang takhumno ani bwsarokno nukya wngwi mokol bai mwktwi bai ani abtwi ma wngwi tong ta ani. Kamna muchungwi tongo ang kok sana phano ani kok phai ang thangkha aswk o phaikhe ani position o kwlai tongo ta ani. Bo dino beraina thangmani nini bwrwi? Ani bwrwi beraina thangmani Mongolbaro thango. Mongolbaro, Mongolbar 5 tarikh kwlai Robaro phainani thangmani bo nogo sai. Ga dino bo thangmani, ang pore bo gothan khe Sonibaro se, bo Sonibaro kiphil phaio. Hingke aphuru bo Sonibar phainani a dino bo ano saya, nogo phainani saya. Hingke ang se bono tam khalai tong, bwsa jehetu thangjakba, tam khalai tong hinwi ang bono call khalai naiphuru khe bo thik thik yang ko Simnogoro ko yang nogo kiphilnani phaio hai ta. Simnogoro ko gari kanani bagwi aro bini kumui tong kwchar bo dorop khalaini bagwi bike kaljak. Hingke aboni pore hingke ang call thik thik a time khalaijakha, a time no. Aboni pore hingke bo sao call longkha. Call long pore khe nogo phai tong hinwi sao bo ano. Nogo phai tong hinwi sao hingke ang uansuk maliya. Robaro to phainani bo to thang wngkha ba. Tini to aphuru, tini to abo din to Sonibar sa. Sonibar ang uansuk maliya, ang ma sakha. Robaro nwng to Robaro phainani thang wngkha ba. Nwng tang Sonibaro phainani ang uansuk maliya. Tang Sonibar tini tang phaikhe sa ang bono. Hingke bo sao, "Tini ang phaisinai ta," hinwi sa ta bo. Hingke ang sakha, "Dabo nini bepar, nwng phainai khe to phaidi, nini sa," hinwi ma sakha ta ang. Hingke haite haite phaite phaite, romni a bini kum hingke aswk jora toni thang paikha bo. Ang pore hingka hingke romni aphuru 10ta thik ongkhor phaimani, 10:30 rok kakhana, aste aste. Hingke bono ang pore hingke ang haino hai 12ta dige rok ang bono call khlai phikha. Bwswk sokya sokpaiya abono ang swngna bagwi tei ko. Hingke ang pore call khlaimani, call receive khaiya. Call o thangwi tongo ani kahamno. Hingke receive khlaiya hingke ang uansukha. O gari rogo swngkhana chwrai bwsa gwnang ba call receive khlai maliya ta bo. Hairokno ang uansuk bwkha uansugwi ang sakni sakno ang baiwi tonwi rwkhe ta call. Aboni pore hingke tun phaiya, tun phaiya. Phaina mane mwchangkha, mwchangmani phaiya hingke ang teisa call khlai phikha. Tamo hai lerkha, orto oro oro se gana se swngkhe ba. Hingke khalai teisa khalai phuru hingke aphuru call thang tongo romya. Aphuru khe romni 2:30 moto rok, 2ta dige rok soi tongkha tei call khlai phuru khe, 12tani pore ta. Aphuru romya. Hingke haite tei ang uansuk tongo, mo phone rok bo romwi maliya na bo chwrai gwnang tongo poja wngwi hairok tei ko. Hingke aboni pore hingkha khe 2:48 tamwi kha. Aphuru khe bini mobile ni ani tei kakani bwsala tongo masa, bono ang sakha, "Nini bachwi kisa khalai naigidi, kisa khalai naigidi," hinwi samani bo naikha bini Facebook ni mobile ni je profile ni photo rok, picture rok, beng WhatsApp rok, beng delete khe thangkha bini. Facebook bo tamo tongmani? Bini Facebook o salaio tao o kakani bwsala bo kisa khaimano bo kisa misa tongba sai nani bo khlai khe bo. Already format khaijak? Already format khaijak, hingke tai bini tao switch off khlai thang pore tai on wngliya, ta porjonto. Facebook o bo rutuk maliya? Facebook o maliya. Bebak no bini off hingke WhatsApp o beng nukliya bini. Chwrai khe koi bosor wngkha? Chwrai khe ani chwrai tabuk 2.5 bosor choli tongo. 2.5 bosor kisa bisi hai running choli tongo. To 2.5 bosor no choli tongo. Nini bwrwini para hwnkhe biyang kwlai? Ani bwrwini para Larmai. Bong PS rok biyang kwlai? Bong PS hwnkhe Sonamura kwlaina. Melgoda Sonamura. Norok thana rogo joto do kagoj rok rwbaikha? Thana rogo to rwkha, Melgoro rwkha, yang ani Bisramganj o rwkha. Aboni tabuk, abo ta ani hwnkhe uansukma ani hwnkhe thuru dukhu ani tabuk ani chwraino ang mana muchung tongo ani bihik bwsa kaham kwrwng kheno. Nini sajla ni tamo? Chwraini Debbarma. Nini sajla kok da mankha? Aino mantwi maya twi toi ko 2.5 bosorni. 2.5 bosor. 2.5 bosorni khe ba. Nini sajla tabuk nini hikni logi da tongna na tamo na nogo kwlangwi da thangkha na bahai daro na tong na kahamo da tongna bahai ma tong nini bwkha. Abo hwnkhe to bo to jokhon bini bo yang nong nong kuphur se bwsa twi phaima ba. Bini logi tongo hwnwi ang asa khlaio ta phano. Bo tabuk bo tamwi tongkha, tamwi tong sakha abo ta ang saimaya. Hwnkhe bo jore kaham tongkha, chwrai bo kaham tongo hwnwi tabuk sa asai tongo. Ani bisingo abo ta kaisa ani sondeho ma sama mokol nugwi se samani abo to. Tamdani tongkha abo wano chinta ni tongo ani bahai tei ko. Nogo kono walai suklai jang lai jang khormani bo. Abo hwnkhe kaisa hamya jokhon khobor manwi ongkhorma se bo. Ani mane ani bwkharang ta bo hamya kalaijak kubui kubui bo hamya to hamya kalaijak. Aboni pore khe bo khobor manwi bo ongkhorma se. Hwnkhe to hamya hwnkhe to nani nangnai. Hwnkhe haini bo thangmani jinis tei ko. Hwnkhe koi tarik ongkhormani hamya naina hwnwi? 5 tarik da wngkha, mongolbar 5 tarik kalaina somobo. 5 tarik o ongkhormani, mongolbar dino ongkhormani. Bo dino phainai hinwi sai kwlang? Robar phaini bo sai kwlang ano. Hwnkhe robar phaini sai kwlangmani. Bo ko sonbar gothan opting thangkha tiko. Gabo robar bo phai kok moti kok khlailiya. Hwnkhe nini naimung tabuk tamo hasteni borok nwng tam tam bo bahai tam kok kwchanai ba nwng tamno nai tabuk? Tabuk ani naimung khe tabuk ani je bini je kwmai ani chwrai tongo kwmai tongnai no tabuk je nuknai rok. Borokno help sano bai male je nugwi tongo ano call khalai mano sajakno ano sai rwnai wng thung ta hwnkhe ang o mobile number rinai hwnkhe ang mobile number o borok sanani wng thung ta. Hwnkhe ani chwrai bo kaham kwrwi nang tabuk bini bwsa kaham kwrwi mana muchungo phaiteng je nuknai rok bo bo uansugwi phaiteng kebo phaiteng je nuknai rok bo sateng omo hai rok tei uansugwi tong ta. Ani bumung khe Mongol Debbarma. Village hwnkhe Gulirai Bari, Podokma Para, PO Gulirai Bazar, PS Bisramganj. Hwnkhe ani, amo khe hai goto 5 tarik Mongolbar, ani hamjwk, hamjwk, mane bupha hamyani chwngbo khnakha, bobo khnajak hwnkhe bupha hamyano naina thangmani. Thangmani hwnkhe borok, ang sai rohorkha je bupha hamya thangnaidi, je somoyo susto khe tongdi samani borok Robbar poito phaina kok se Sonibar phaikha. Sonibar phaikha hwnkhe, pore khe Sonibar phainai, phaina kok phailiya, phailiya wng cheng cheng, olo kheno 2ta ni pore se phone switch off khlainai ko, abo er pore kheno sondeho wngkha je tamwi phaiya wngkha kho thangwi naidi hinwi ang chwrairokno dagi rok hai. Bwsai busu thangbai khe ang naikha hwnkhe gothona hai khe, er pore kheno ayang nokoi phaijak, yang phaiya kheno matha malailiya biyang tam thangkha. Abo hai wngkha tei ko. Matha se malailiya. Matha malailiya bisi din kheno aro kheno tam khaya khaya malalaikha wngkha. Khoja khoji wngnai suru khaikha. Hwnkhe tabuk ang uansugo je nokni ayang chokari phaima ba. Bo ha bai da thangkha, kebo je thangkha na, naki ba tamo wngkha abo to ang tabuk aswk uansugwi maliya. Takho nokni pore din ba aro ko thana o ejahar khaina nang hwnwi bini picture rok nai thangkhe document nai phuru document maliya nogo. Hwnkhe document rok jokhon maliya ready chwng ready thangjak ba hwnkhe uansukgo je borok hoito kunu bo kumuni bai khaiman thangani hai je. Hwnkhe aboni bagwi ni ta. Aboni ano hamjwk aro ani nukhungo kunu tangya twiya khe chwng tono santi khe tono kunu bo khlai walaima ang nukya ani iko hamjwk ba ani bwsa ang walaima nukya ani bokol khlaiya tei ko. Khe amoni santi bising se tongo khe amoni bising belai thang mai gothona ayang ano to gothona ya ayang theke phainai tei ko. Chamai hamya hwnkhe, chamai se hamya hwnkhe ba. Hamya hwnkhe ang bono ko Robbar dino phai tei Robbar phai tei abo hwna thangya. Naina nangnai ta thangdi, awang mang mai. Ya ba hai ta. Ya busa hai thanai ya, sui hal hal khe. O 4 din 5 din je tongwi mani abo se ang bo suk sak gwnang ba, bono haino khatang tong phiro. Khatang se tongo, kwtal phano chamai hamya khe ba taisa tongna thang hinwi ang bono tong tei bai ta. Phaidi hiya hinwi bising se borok nokni buma bupha bai khe tamni salai phailai ma hai kothoma tabuk hai ta. Bumui bongna bazar abo jora tuni. Bukumui to abo to bike bai tini phaio, 8 jora. Erpore phirok thangjikha. Erpore bo gari thangkha phaikha bobo saimani so. Je bo samani kok. To ang abo ang bisas khaikha, hai wngkha na hinwi. Khoja khuji khainai bo to ang maliya, hwnkhe borok thangkha na abo sai maliya, hwnkhe tabuk khe ani nong borok rok nukna muchungmani ba bwsano nukna emon nang tongbaikha thwi mwtwi maya emon obosta mai se miya hai miya abo hai wng tongbaikha tabuk. Hai tei kok. Nini chamai song ba nini chamai song le borok le bobo hai kosto norok bai kun phone rok bai contact call rok khlai kosto khlai. O saidin amo to chwngbai bon to call to aswk khlaiya. Hwnkhe ta sara bini phone bo khlaima se tabuk tamni sim rok kisa disturb wng tongmani kok la hablaiya wngwi khlai maya hai tei kok. Norokni chamai songno swngwi da naikha nini sajwk call rok da khai. Kuno aswk bisingno call rok da khai nai hinwi swngna naikha. Emne ang swngkha. Borok kwma pore bong ayang bo swngkha, karon mane norok chini yang je phone tun tongo, chwngno swngo bunda khlai, hai khlai swngo, hwnkhe norok le oro beren thangma norok 5-6 din tongo, hwnkhe norok le bahai mokol khlai ang bono swngkha kok bo. Hwnkhe borok bo sao hai, borok phone tun khaimani chwng bo khala khlaio, samno khlai khlai chwng khel kiri, o kok le borok sao. O samai sao. Hai da. Hingke abdi hai bo saka hai de bono. Hingke chini yang to tongo thik no, hingke nang aro tabuk 4-5 din no phaijak se norok nukya hingke chwng abdi hai kheno sailai tongo, chwng bo haino bo chwla bai sa abdi chwng abo ani khunju pai ani saka tai tiko. Tabuk nang aro thik se tabuk aro khari o jaga phai chwng maya hingke. Hingke abo tabuk tamo khainai bolo swngkha hingke sidi bolo chwng tamo khainai bolo kok se hai tiko. Tabo ang bono saka, norok le emon je hai khe chini yang thangwi nai, nang sokai khe norok tamo khe tamo twi wngkhumo. Norok chwngno case rwkhumo chwng hwnkha, chwng to tabuk phano kha kaham chini uansukgwi tongo, chwng nono hamya uansukya. Jehetu nono yang ni phai se norok gari rok kasai rw ya, bwswk no. Timothy. Chwng nono tabuk kunu kharap babiya. Haji naituk lai bai thana khe bono naituk thini bai help maya bisi. Bono lakha sambo. Borok khe sabo ang to buko bito borok hwnkhe tei ani bwsabo buima khe tei takhuk bukhuk bo phasa phaiya help khai ang tam khainai. Haini sathai bo hai ta. Chwng bo nai ko mela ko tang phuru bo tlang thang hai ko. Abo bono no chwng ta bo hamya khe ta khe bwsa buri mano thik. Chwng no motamoti yang thana mela ko thana bo nang khe bo ring tlang kha. Hai te ko. Ani nogo kunu wal kwrwi suna kwrwi. Nogo phone rok bai bui bai kok sama da no. Phone khe sao bo. Phone khe le to kok sao, samai sama chwng bo aswk. Phone khe sob somoi da phone bai kok sai to. Phone khe prai sao. Phone khe kok sao. Toro horo sana, salo bo sao. Horo to sai tong na, khe salo ko to yang rok berai sao. Uno gana gini. Salo hwnkhe to. No ki mone khai gana, bini dol rok bai kok sana na, nogo da kok khai gana. Kok sana hwn tong ta. Bini bai song tong, bini kumui song, chamni song tong, borok bai sao hwn tong ta. Ajkal to media, social media tei se nugui no tongo, mane phone ni jugo phone biyang tamo wngwi, wngwi thango, norok ki mone da khai gana, mane abo hai rok da wng thang gana na. Chwng borok khe kha kaya, tamo omo hai khe phaiglak rok kha kaya, phone phone kha kaya, phaiya nw hwnwi se chwng tongo. Abo se tak borok sok paya. Abo to ang khe to borok no to sao phone tone rwk ma aswk kok ta sadi, samung tamo tang di, abo to ang sai tong bujogwi tongo. Ang taklai ko lebar na bujok phano to somoyo to ang kok naya bi. Mai rana phuru rao rwkanai rok. Mai bo ma raya, tibini bebak no tongo. Bar bai rwkainai nogo mai si tongo. Tabuk machine bai se nago borok no kunu khlai rwya. Mami simi kisa songwi chanani bwsa nai tong di, aswk se borok sao, aswk se khlai borok. Na borok emne walai phano oro ongkhorwi thangkhe da phirok phuru hai hin tingma thangmani. Oro to susto bai walai se buma, ai bupha hamyani bagwi naina thangma se. Ani hamjwk tai kwrwi khe borok ma susukjak se, ang borok bwswk maya nangwi tong, kunu khlai. Bini aro phai se borok tamo si bazar, si bazar jora phai se, o si bazar se ma hai wngwi. Sumno kaham khe joton khe nai tong, kisa joton khlai de, ta kabri, ta kabri. Aboni bagwi ni ta, ang khe si bazar hwnmani abo bo biyang side o. Si bazar abo toksa para lainai, yang twi thangkhe toksa para lai thang nango, ayang bo ngai phaikhe si bazar sang malaio. Mo lalai phaikhe. Bisramganj digi? Bisramganj digi, ayang thangta. phiya. Sonamura da thang tam. Hwnkhe abono ta hwnkhe ani sukhi mukhito kaya no hwnkhe abo hamjwk ba ani bwsa ba suk. Ang borok chikon jolimung kwrwi, ang borokno nogono kiphil phaithung, ebong jara borokni no nuknairok ba omo hai mane photo je sininai je tabuk je number rwmani, je contact number rwmani, borok kisa khairogwi nai, jara nuknairok. O je number rwma jaga, contact rwma jaga phone khai sakha hwnkhe ang khlaina bagwi belai khe borokno mane khaiwi khai hinwi ma koi hai tei jara nuknairok ba hai tei hai tei. Borokno belai khe ang chakmani hai tei borok jodi ano khairwi khai khe ani belai khe je nugwi tongkha hwnkhe, je saimani tongkha hwnkhe ba a borok rok o jaga o hwnwi chini phone number o borok hwnwi rohor tong kha khe chwng manani. Jara o suk ba bihik ba borokno bo nokni poribar borok jotono nukna muchung tongkha, ebong mai se miyang tongmai khe, thwi miyang tongmai khe, amo no obo tongo, mane jotono. Hwnkhe aboni bagwino jara obo nuknairok o contact o rokha hwnkhe ang borokno kaham belai khe hambai jago.